paljud asjad hakkavad kodus pihta, eks emad-isad saavad ka päris palju selleks ära teha, et kasvaks selline viisakas kodanik ja ei peaks nagu ühiskond siis turvalisuse pärast nii väga muretsema. Võtta osa ühisaktsioonidest, panustada omalt poolt infoga, kui midagi märgatakse, mõelda kaasa mõnedele üleskutsetele, kas minna sellega kaasa, millistel argumentidel. No ma usun, et mina küll ei saa panustada. Ma arvan, et väga palju aitab ka sellest kaasa, et kui sul üldine kogukond tegelikult on väga süke reageeriv igasugustele juhtumitele. Kui keegi tuleb emmale või isale kallale, siis ma võtaks nagu mingi kõva asja ja lööks sellega vastu pead. Märgata seda, mis meie ümber toimub, et kui inimesed on raskustes, kui kujunevad probleemid, siis peab sellega tegelema, mitte nagu pöörata nägu teisele poolele, sest need samad probleemid, millega me jätame praegu tegelemata, muutuvad tulevikus just julgeoleku ohtuks. Vabatahtliku töö kindlasti aitab kaasa sellele ja et kui inimesed ise nagu hoolsad ja vaatavad ringi, mis toimub ja kui keegi on kuskil hädas ja lähevad appi, siis see kindlasti aitab turvalisemaks muuta. Mõelda turvaliselt. Et see, mida me mõtleme, seda me tõmbame ligi, et kui me mõtleme, et oi, kui hirmus on, siis me saamegi seda hirmu tunda ja et... Võib-olla hoida üksteisel lihtsalt rohkem pilku peal ja aidata üksteist siin ühiskonnas, siis võib-olla ei ole seda politseid nii väga vajagi. Mis minusse puutub, siis ma ei oska palju seda asju teha. Kõik, mis ma teha oskan, on loenguid pidada, suures osas. Aga kui väga vaja, siis ma oskan ka muid asju teha, mis vastavad siis ülesandele on alates linnalahingutest kuni mingite oluliste tugiteenuste pakkumisega alates posttraumaatilise stressi vähendamisest ja kriisiolukorras inimeste aitamiseni välja.